kill. Baylo na lang mga tinining. Tura ka kill. Yeah, I will buy, I guess. Me versus Mahilap din ka kill. Grabe sa'yo. If I will buy, then I will win. Nahirap ko. Ano ko pin? Okay, last game. Yay! Ay, ikaw. Matay ako! Na. Sige, kaon pa sa watermelon. No? Digdula si kaon sa watermelon. Kinsay win kuya? Lingkudan to daw. Pag sure. Kinsay win kuya? Ako. Si kuya man daw ki.